Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. An Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak terjadi hari kiamat sehingga umatku bermegah-megah bahaharatan dengan pembangunan masjid atau tempat ibadah. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Di antara tanda hampirnya hari kiamat ialah umat Islam berbangga, beragak-agakan, bermegah-megahan, bahaharatan, bersaing dengan masjid yang mereka bangun. Di kampung nang satu membangun masjid atau musholla senilai 1 miliar umpama. Oh, kampung sebelah Mbah Mandangar apa caranya kita sekira baulah masjid jua nang hitungan nilainya 2 miliar. Karena di kampung sebelahnya imbah terdengar bahwa di kampung tersebut baulah masjid senilai 2 miliar. Ayo apa caranya sekira baulah masjid nang hitungan 5 miliar. Imbah tuntung tempat ibadahnya nang dilomba-lombaakan, nang jadi bahan aagakan hingga nilai pembangunannya haja, bangunannya, warna-warninya, tingginya, panjang lebarnya, berapa tingkatnya, karena siapa-siapa nang menyumbang ninip sambatim. Tapi setelah itu sepi daripada orang-orang yang beribadah di dalamnya. Membangun suatu bangunan namun ada hazagannya kawatarus, dan selambat-lambat seseorang itu membangun suatu bangunan, katakanlah masjid, pasti tundung. Biar bacaannya setahun 2 tahun pasti tundung. Cuma nang sampai ke anak cucu sampai kiamat ini ia merawatnya, memakmurkannya. Rumah mintu jua semudah-mudahnya orang baduit baulah rumah, tapi tidak semudah merawat itu rumah. Apalagi menjaga kehormatan, nang dijaga ini bukan kehormatan bangunannya aja semacam masjid tadi, juga menjaga kehormatan ibadah dan kehormatan orang-orang yang ada di dalamnya. Dengan apa? Dengan ilmu dan perbaikan-perbaikan amal ibadah bagi orang-orang yang masuk ke dalam itu tempat ibadah. Rumah aja halus, ia bisa memusang takakana penghuninya, muntakana dasar sabak. Kalau pang bila baisi kediaman tu hingga 2 kali 3 kali aja membersihi. Kadang muntakan ada dasar musimnya bekakanak pulang bahambur. Kadang mayu 2 sampai 3 kali bebersih rumah. Nang nyata rumah halus saja penghuninya bisa pusang. Berarti mun bisi rumah halus pian pusang, besa simpun, besa sapu, lap lantai, berarti pian kada usah jin mahiri orang nang rumahnya kenal. Mun sawat beisi rumah halus saja bisa memusang, nang apalagi rumah nang kaya istana. Kadang orang minta kalau hendak beisi nang kaya ampun orang, tapi ampun seorang biar tak ke bawah pada orang kapasitasnya, ia bisa memusang juga. Kauyuhan merawatnya. Tempat ibadah, masjid, langgar, musholla. Jadi jangan gengsi nang diutamakan itu bukan kayak paharat atau kada bangunan masjidnya, bukan kayak pak
genal halus langgarnya, bukan berapa banyak atau sedikit duit nang digunakan cagar pembangunannya, nang ianya itu seapa banyak orang nang memakmurkan tempat ibadah tersebut. Imbah tu orangnya pulang seapa banyak sudah orang nang mampu memperbaiki keadaan ibadah nang ada di dalam tempat ibadah tersebut. Biar langgarnya kayu, tapi manusianya dasar ringanan, hendak menghidupakan ilmu di dalamnya, hendak menghidupakan amal di dalamnya, harap dari di sisi Allah Ta'ala juga. Cuma di akhir zaman nang diprioritaskan orang-orang bukan lagi tentang bagaimana sakira orang-orang nang maisi tempat ibadah itu jadi orang yang megah di sisi Allah, tetapi nang diutamakan kayak Pak sakira tempat ibadah kita ini wah heboh atau pemecah rekor dari satu kota atau satu kecamatan, satu kabupaten, supaya menjadi panutan orang-orang yang banyak. Nah, tentang bila bubuhannya itu hendak baulah tempat ibadah, nah buhannya mencontoh kayak pacara kita. Itu aja yang dipikirkan orang-orang di penghujung zaman ini. Perhatian mereka hanya terhadap kepada keindahan bangunan masjid saja, tidak kepada pengisian masjid dengan ibadah dan sholat berjamaah. Lebih utama kan pengisiannya itu sholat fardu berjamaah. Banyak masjid-masjid yang indah, ganal-ganal, cantik-cantik, pulang elok-elok masjidnya itu. Tetapi hanya segelintir manusia saja yang datang bersembahyang di dalamnya. Kemudian lagi di antara hadis Nabi yang menyebutkan alamat kiamat menggadaikan agama karena dunia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yakhruju fi akhiriz zaman rijalun yakhtiluna ad-dunya bid-din yalbasuna linnasi juludad dha'ni minal lin alsinatuhum ahla minas sukkar wa qulubuhum qulubuz zi'ab yaqulullah abi taghtarun am alayya tajtari'un fabi halaftu la ab'asanna ala ulaika minhum fitnatan tada'ul halima minhum hayran. Rawahu Tirmidzi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan terjadi di akhir zaman orang-orang yang mencari keuntungan dunia dengan menjual agama. Mereka memperlihatkan kepada orang lain pakaian yang dibuat daripada kulit kambing, maksudnya berpura-pura zuhud terhadap dunia untuk mendapat simpati dari orang banyak. Percakapan mereka lebih manis daripada gula, padahal hati mereka adalah hati serigala, mempunyai tujuan-tujuan yang jahat. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada mereka, apakah engkau tertipu dengan kelembutanku? Maksudnya Tuhan bernama Al-Latif yang maha lembut, yang apabila hamba itu melakukan suatu kesalahan, Tuhan kada langsung menyiksa, diberi kesempatan. Kadang si hamba ini merasa kebanyakan besi salah, cuma belum dapat lagi teguran dari Allah berupa musibah, kesusahan, penyakit dan sebagainya. Sangkaannya Allah itu memaafiinya, sedangkan inya kada termasuk orang nang bertaubat. Lalu nyanyat manggawi nang kada bagus. Macam maling tu sekali ambil aman, kada apa-apa, merasa kada apa-apa, lalunya nyanyat, atau kejahatan apapun yang menyalahi syariat Islam. Kayak itu juga orang yang dimaksud dalam hadis ini. Ujar Tuhan, apakah engkau tertipu dengan kelembutanku? Jadi kita masing-masing berataan, masing-masing ini berisi dosa. Lalu kita jarang minta ampun lawan Tuhan. Kadang setahun, 2 tahun,
hidup tu dirujung aja, doa-doa dikabulkan aja oleh Allah Ta'ala. Tarasani susah, kada pernah sekian tahun. Jangankan garing banget, garing sedikit aja macam serisma atau muriat, kada pernah. Jangan merasa aman dari siksa Allah. Kalau pang aku ni pang banyak ya berdosa sekian tahun ni nah, kada tapi pa ibadat juga, kada tapi penuntut ilmu, kada daya aku dapat bala dari Allah Ta'ala. Jangan ditantang. Ini yang bisa membuat hamba itu tertipu dengan kelembutan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian tahun melanggar hukum Allah, cuma belum dapat siksa. Lalu katagihan melanggar hukum Allah, menggawi apa-apa yang dilarang Allah. Ingat Allah bernama Al-Muntaqim. Bila sudah Allah menurunkan siksanya, sealamanan makhluk malaikat pun kada kawa umpat membela kita. Apakah kamu terlampau berani berbohong kepadaku? Demi kebesaranku, aku bersumpah akan menurunkan suatu fitnah yang akan terjadi di kalangan mereka sendiri, sehingga orang yang alim, cerdik, pandai pun akan menjadi bingung dengan sebab tekanan fitnah itu. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Golongan yang dimaksudkan di dalam hadis ini ialah orang-orang yang menjadikan agama sebagai alat untuk mendapat keuntungan dunia. Mereka sanggup menggadaikan agama demi untuk mendapatkan keuntungan dunia berupa uang, harta benda, pangkat, dan apabila bertentangan kepentingan dunia dengan hukum syariat, mereka berani merubah-rubah hukum Allah dan memutar-mutarkan kenyataan. Kadang nang dipakai ayat juga, hadis juga, tapi diulahnya pemahamannya itu beda dari yang sesungguhnya, menyesuaikan selera dunia dari orang-orang nang merubah kenyataan daripada hukum Allah itu. Mereka juga pandai mengemukakan hujah-hujah, bantahan, dalil, keterangan-keterangan yang sangat menarik dan alasan-alasan yang dapat memikat hati bagi orang-orang yang mendengarnya. Tetapi sebenarnya hujah, keterangan ataupun alasan yang mereka kemukakan hanya semata-mata timbul dari kelicikan mereka memutarbalikkan kenyataan. Mereka menipu orang lain dan juga menipu diri mereka sendiri. Mereka akan dilanda kekusutan pemikiran yang sangat tajam, sehingga orang yang alim dan banyak berpengalaman di kalangan mereka akan kehabisan akal dan buah pikiran. Mereka akan menghadapi masalah-masalah yang meruncing dan akan menemui jalan buntu dalam permasalahan yang dihadapi. Kemudian alamat kiamat, haji dan umrah bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang menunaikan ibadah haji kada lagi karena Allah Ta'ala. Nang tulak umrah kada lagi karena Allah Ta'ala. Jaka wayah ini anggap aja persenannya itu tak banyak nang kada karena Allah daripada nang sebujurnya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Anas bin Malikin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti 'alan nasi zamanun yahujju aghniya'u ummati lin-nuzhah wa awsatuhum lit-tijarah wa qurra'uhum lir-riya'i was-sum'ah wa fuqara'uhum lil-mas'alah. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, semoga Allah meridai beliau. Beliau berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan datang kepada manusia suatu zaman di mana ketika itu orang kaya mengerjakan ibadah haji hanya karena untuk berpiknik. Orang bakal labihanan atau orang sugih, ada masanya bila buhannya tulak haji kada cagar beribadah menambah pahala lagi, cuma cagar berjalanan saja lagi. Kenapa ke Bali tuhok sudah, ke Australia tuhok sudah, ke Amerika tuhok sudah, bah tu pulang ke mana lagi, macam-macam lah tempat
hiburan tuhok juga sudah. Makanya bae takoni orang suah kagumok jar. Jadi ujarnya napa aku jelak kagumok situ aja. Karena tadahulu ke tempat nang harat-harat. Lalu putingnya napa duit kadada pakai, hendak kesana kamari sudah tuhok, nang ditukar-tukar kadada lagi, mobil batuyok baisi, tanah berapa puluh hektar, mobil embah tu pulang macam-macam kediaman sudah baisi di mana-mana, nang diongkosi kadada lagi. Aku daripada duit kada kemana mari kita kan lagi baik bawa berjalanan naik ke Makkah ya Rab. Atau baik umrah aku daripada berjalanan ke Bali sana, daripada berjalanan ke Australia baik umrah. Pandirnya bagus, cuma niatnya menunjukkan sudah kada bagus lagi. Dan orang yang mempunyai pendapatan sederhana untuk berniaga, dan para ulama karena riya dan sum'ah, manakala orang yang fakir pula mengerjakan haji karena sambil meminta-minta. Di akhir zaman banyak orang yang menyalahgunakan tujuan ibadah yang sepatutnya hanya untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ini jelas apabila banyak orang yang kaya pergi ke Makkah bukan untuk beribadah, tetapi hanyalah sebagai piknik, berjalan-jalan, pergi menghibur diri. Karena pulang bulik ke Banua ada juga nang dikisah-kisahkan. Nini bakisah karena tulak pulang sebulan dua, ada pulang nang dilihat nang bulan lalu kada tetamu ni ada tetamu bulik ke Banua, macam-macam dikisah pulang. Bermanakib warainya, manakib umrah, manakib Makkah lawan manakib Madinah, lawan manakib inya tetamu si A, si B dan si C. Mungkin ada di kalangan mereka orang yang pergi ke Makkah setiap tahun, tetapi jiwa mereka tetap tidak berubah untuk menjadi hamba Allah yang saleh. Manakala orang yang berpendapatan pertengahan pula pergi ke Makkah juga, nah orang kada sugih, orang kalah setengah, sugih kada, miskin kada, sepanyadang. Kayak pacaranya tulak juga ke Makkah, sekalinya napa sambil berjualan, sambil berjualan, berbawa rokok variannya. Seorang kan bisa berokok, bawa rokok. Ya Surya 16 tu ujar habar aja pang lah ulun ni ujar orang nang suah kasih tu ulun kada mon sabungkus tu ya kira 100 salawi ribu lah harganya. 100 salawi ribu membawa saslop. Berapa saslop tu isinya? 10 lah. Nah 100 salawi ribu kali 10 biji, wah 1.250.000. 1.250.000. Alasannya apa? Malaran juga mantuk modal tulak ke Makkah ke Madinah sini. Ada juga ingatan jagar babilanja. Semata duit na ada jar kada tapi kawa banyak basang wa boleh. Jadi sambil baja jualan ada juga nutupi lubang. Dan bahkan di akhir zaman ini para ustadz pula pergi ke Makkah. Nah, sekiranya mantulak ke Makkah tu lalu membuka travel, tanya mandor. Karena orang mendaftar bawa liburan, pengajian ilmu fardu ain libur, murid-murid arayainya libur juga nang kuliah. Ada nang rajin sabujurnya sayangnya liburan Ustadz jar. Kami Makkahnya sekali dua turun ke pengajian pian libur sudah. Ya ulun ni umrah buai, ulun doakan mudah-mudahan pian tatulak juga ke sana. Lalu himung ay murid ngene nah 11-13 doa. Dan para ustadz pun pergi ke Makkah untuk dikatakan sudah sekian kali ia pergi ke sana. Tanya nyaman juga sambil baca ramah sambil berkisah Makkah Madinah. Jadi ada taros
bila ada bab haji tanyaman bakisah atau imbah datang mulai sana buli ka Banua pengajian buka turunan. Jadi pamulaan tatamu nih imbah libur panjang kaina hulu membaca kitab bakisah-kisahan dulu kan memulai nang di bandara naik pesawat kan habis saya tawaf menawaf juga macam-macam nang tatamu Syekh si Ano tatamu Syekh si Ano kan kisahnya tuh artinya dia kontak lawan bebuhan masyayikh ada di sana ya ada 2-3 kali pertemuan tuh berkisahnya tuh ayo hulu kakaina hulu belajaran ada buhan babinian nang tuha-tuha nih ngang sambil beunggut alih padahal seorang tahu mendengarkan wara ya kalau coba aja kan masalah sembahyang dikisahkan ada juga seorang nih tambah baik menggawi sembahyang ya kaki kisah amaliyah nang di rumah kah di Banua kah ada juga harapan tabaca namun kisah Makkah tu bapahala juga bang kita mendengar cuma porsinya itu kada sama tergantung orang nang mendengarnya ya mun nang mendengar belum ada bayangan bapahala juga tapi lebih afdal nang cagar perbaikan akhlak inya sehari-hari kayak di rumah kayak bergaul kayak di Banua kayak lawan keluarga afdal itu daripada bapoko ada nang aku katuju kisah Makkah ya biar kada suatu lau kisah Makkah sumbahyang maka luput-luput. Nah kemudian lagi dan tidak ketinggalan pula orang yang fakir juga pergi ke Mekah dengan niat untuk meminta-minta kayak pacarannya hulu sekira tatulak barang enak bakah nang dijual-jual kayak tangga sana sambil meminta-minta. Dalam hal yang seperti ini Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu pernah berkata, nah ini hadis Nabi itu beluman apaan zaman bahari zaman Nabi menyabdakan ini kada kapaparakan lawan zaman kita wayah ini. Di akhir zaman nanti banyak orang yang kaya pergi ke Mekah tanpa suatu sebab tujuan nang syariat. Ini dalam perkataan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Perjalanan mereka ke sana menjadi mudah sekali dan rezeki pun melimpah ruah karena kehidupan mereka serba berada. Cuma malangnya mereka kembali dari Mekah dengan tangan kosong. Maksud dengan tangan kosong di sini tidak ada pahala atau ganjaran yang mereka dapatkan. Orang ini memecut kendaraan antara padang pasir istilahnya. Maksudnya bersusah payah dalam perjalanan dan mengeluarkan belanja yang banyak, sedangkan jirannya yang tinggal di sebelah rumahnya mengikat perut karena menahan kelaparan. Artinya tahu tulak, bulik Makkah, Madinah, Banua. Makkah cuma lewat bandara, pang juga bertaksi ke bandara atau bermobil kah. Katutuhukan tulak baik haji atau umrah kebanyakan jumlahnya tulak ke sana kada kagenangan lagi nang di Banua nang mana nang susah orang susah nang dipikirakan tu iya nang orang susah bebakat menuntut ilmu agama pintar orangnya pulang nah utamakan nang itu dulu utamakan orang susah nang itu kita nang wajib sudah umpama haji sudah umrah sudah bakal lebihanan banar atau orang sesekali umrahkan ibarat kada hakun dia mau umrahkan orang jatah berapa duit umrah pulang pergi lawan ongkosnya ada di Banua seorang abagi pak rumah si Ano abahnya susah umahnya susah anaknya semangat sekolah agama di pondok pesantren di kampung Ano umpama lebih baik di drop kasih itu duitnya ada juga imatan kawitannya nang cagar maungkosi inya mun anak tu alim kaina bapala seorang ini bapala nang tukang beri duitnya bapala kalau kita awtulak ke Makkah Madinah pahalanya sebatas berapa puluh hari kita di sana apalagi umrah nang sunat aja umpama umrah 2 minggu nih ya untuk informasi lanjut takuni lawan nang tok umrah lah 2 minggu pariannya pahala kita hanya berlaku selama 2 minggu itu pun membulik ke Banua kita berubah maka pahala itu akan awet amun kada berubah maka pahala itu akan hilang sedikit demi sedikit bahkan hilang seketika
Tapi mun orang menuntut ilmu agama diberi duit cagar bebuhannya, tukarkannya kitab, hadiahkannya ke guru-guru buhannya pulang, tukarkannya ke tapih, ke kopiah, ke baju muslim, dipakai buhannya, maka orang pundukan tuh pasti tajamin sembahyang berjamaah 5 waktu sehari semalam. Kayak kita mah apa aja bang ulun aja. Mun sudah takabanuane kada kayak orang nang berdiam di pondok juga. Nang siang malam 5 waktu tajamin sembahyang berjamaahnya, pakaiakannya, tapi tukarannya duitnya ulihan seorang nang memberi. Tapi nyentuh aja dipakainya sehari semalaman, maka ngarannya bahan pondokan nih kada kayak kita nang sudah di Banwang ini hari-hari bertatapas, entah karena orangnya ada nang seminggu ngintu-ngintu aja tapi kulir mana pas. kulir mana pas. Karena kita pulang tunggal lembaran bebuhannya membuka membaca, kada kerasaan tuh pahala jalan terus lawan orang nang membari. Nah, jadi tadi tulak bulik ke tanah suci, tapi jiran tetangga maikat perut karena saking kelaparannya lantaran miskin kehidupannya. Ia tidak mempedulikan mereka dan tidak membantunya. Cuma pulanglah, maaf orang nang merasa susah nih. Kenapa aja orang kada tapi membantu ke aku? Introspeksi seorang ini kayak apa pulang kelakuan lawan orang lain. Kadamun asal bermodal sedikit penghidupan dari orang lain, kehendak tuh hingga diperhatikan orang, dibantui orang. Lalu bayar orang sudah kada tahu manahu, lalu ditiwasi orang-orang tadi. Ingat pulang kayak apa perilaku seorang lan orang. Nah itu timbal baliknya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan yang disampaikan ini bermanfaat bagi kita seberataan. Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita keistiqamahan dalam menuntut ilmu yang manfaat, baik ilmu zahir ataupun ilmu batin, keistiqamahan di dalam mengamalkan amalan yang soleh, baik amalan zahir ataupun amalan batin. Begitu pula anak-anak kita, zuriat-zuriat kita, segala apa yang kita usahai Allah tolongi supaya kita bisa mengusahai usaha yang halal, rezeki yang barakah, dan mudah-mudahan kita sebaratan husnul khatimah. Ulun banyak-banyak minta ampun lawan pian sebarataan atas segala kekurangan ataupun kesalahan apa-apa nang ulun sampaikan. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qul kullun min 'indik la haula wala quwwata illa bik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi man shalla alaihi wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alaihi wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalli alaihi wa salli ala Muhammadin kama amartana bis salati alaihi wa salli ala Muhammadin kama yanbaghi an salati alaihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una bihi 'ilma wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Fattah ya Razzaq ya muhawil al-ahwal hawil halana wal muslimina ila ahsani hal. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala dinika wa ta'atika. Allahumma ya Hannan ya Mannan nas'aluka bi fadlikal aman min zawalil iman wal 'afa ma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana ya Allah bi khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi dzawis sayyadah wa sallallahu ala khairi khalqihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعالمنا
وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا بيومنا هذا إلى يوم الآخرة. غفر الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Oh.